Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó azǎngagbe, azǎn 21gɔ́ ɔ́ gbe ɖo kɔ́nyasun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbo xwé gbe tɔn bó ka ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá. Nǔ e wútu xomɛsin ɔ́ ka ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí ɖó wǔhwinhwan ná sukpɔ́ kpɛɖé. Wǔhwinhwan énɛ́ ɔ́ ka nyí wǔhwinhwan ɖé bó ɖó ta ɖé ǎ. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǐ bló hwɛɖée ɖó bó nyɔ́ kpɔ́n hú mɔ̌. Bó ka ná ɖɔ nú mi mɛ e nyí Bélier lɛ́ɛ bó ná ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínkan mitɔn é ná jínjɔ́n ayǐ, ɖěe mi ná lin tamɛ ɖó gbɔn, ɖěe mi ná zán gbɔn wɛ ná zɔ́n bɔ é ná nyí nukɔn yi nú mi. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ó. Mǐ wá azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ta ɖagbe ná tín nú mi. Amɔ̌ é ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí ɖó ɖěe nǔ lɛ́ɛ yi gbɔn ganjí ɖo semaine e wá yi élɔ́ wá yi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó égbé tɔn din ɔ́, é ná gbɔnvo kpɛɖé. Wěkwín e mi ka ná zán bɔ ta ɖagbe ná tín nú mi ɔ́, wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e nɔ ylɔ́ Mercure bɔ é nɔ ná mɛ tamɛ linlin, bó nɔ ná mɛ ta ɖagbe, bó nɔ ná mɛ nǔnywɛ́ zinzin ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo asú kpó asi kpó lɛ́ɛ dɔn ɖó kpɔ́ wɛ, bɔ xó ɖěbǔ ɖe ɔ́, mi ná jínjɔ́n ayǐ bó ná ɖɔ bɔ ɖagbe ná tín nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, é ná nylá nú we ɖěbǔ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ǎ. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí planète Mercure ɖokpó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú mi mɛ nyí Taureau lɛ́ɛ ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, émí ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ nukɔn yi ná tín nú mi, bɔ nǔ e ɖó nukún wɛ mi ɖe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná kpé wú bó ná nyí mimɔtɔ́. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí nǔɖuɖu ɖu zɛ xwé wú ɔ́, é wɛ a nǎ jó dó, bó ma yi kún ná wa ɖagbe nú we ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tín nú mi ɖó planète ɔ́ ylɔ́ Pluton, planète énɛ́ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ akwɛ́ towe ɔ́, é nyí salaire ɖé a nɔ ɖu ɔ́, salaire énɛ́ ɔ́, è si lɛ́ sɔ́ salaire ɖó salaire jí nú we. Tɛnmɛ ɖé ba a ɖe ɔ́, tɛnmɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ mɔ tɛnmɛ mɔ̌kɔtɔn bó ná ɖibla yí ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí wěɖobǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é já dɔn tagba wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó énɛ́ ɔ́ ka ná lɛ́ vɔ́ zɔ́n, bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ wá se miɖée sín gbe, káká có azǎn ná kú jɛ́n mi ná se miɖée sín gbe, bɔ wǎn yíyí sín akpáxwé, mɛɖée sɛkpɔ́ sín akpáxwé é ná nyí nǔ ɖagbe nú mi. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ tín nú mi, bɔ mɛ e ná nyí asú nú mi alǒ mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe tín nú nɔví mǐtɔn e nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ mi kún ná ɖó linlin ɖěbǔ ó, mi kún ná ɖó souci ɖěbǔ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ó. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná bló, ta ɖagbe ɖé mi ná ɖó, nukɔn yi ɖé mi ná ɖó ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, é ɖo ta mitɔn mɛ. Nǔ e a lin ɖó ta towe mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a mɔ ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ mɛ nyí Gémeaux a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 50gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán, bɔ ɖagbe ná tín nú we. Mi mɛ ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planète Vénus ɖokpó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí émí ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, yě ná lɛ́ se yěɖée sín gbe bó ná lɛ́ ɖó kɔn ɖó kpɔ́ tawun. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ ní ma ɖó linlin ɖěbǔ ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ó, ɖó ɖagbe ɖěbǔ tín nú we ɖo ali énɛ́ ɔ́ jí ǎ. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Cancer lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó è nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é ná nylá ɖěbǔ ǎ. Amɔ̌ mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi já ɖɔ xó ɖěbǔ alǒ mi já bló nǔ ɖěbǔ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka mɔ ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ cikɔ ɔ́, é ná sukpɔ́ nú mi mɛ e nyí Cancer lɛ́ɛ. Cancer ɖokpó ɔ́, mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ tamɛ linlin mitɔn, nǔ sɔ́ ɖó nǔ jí, alǒ nǔ kikle e è nǎ lin tamɛ bó ná ɖe nǔ tɔ́n, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú mi. Nǔ ɖokpó ɖé mi ka ná wlí bo ná wɛ nyí suúlu ɔ́, ní sukpɔ́ nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn mɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 40gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖo jijɛ alǒ xó ɖěbǔ wɛ ɖo jijɛ wɛ, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ xó, bó hun nu, bó ɖɔ xó sín xomɛ. É nyɔ́ hú è nǎ cí xwíí bó ná ɖɔ jí ɖó mi ɖo mɛ kpɔ́n ɖó jí wɛ. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá hwɛ kpó asú towe kpó tɛ́ntin. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí linyɔ́ bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí ɖó hwɛ ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Akwɛ́ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú nɔví mǐtɔn e linyɔ́ lɛ́ɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Lanmɛ ná nɔ ganjí ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí è nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi ka si lɛ́ vɔ́ bló sport kpɛɖé ɔ́, é ná zɔ́n bɔ agbaza mitɔn é ná lɛ́ syɛ́n ganjí. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí linyɔ́ bó ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná sɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná ɖɔ émí ná bló, tɛn ɖěbǔ ɖé mɛ mi ɖo biba wɛ bó ná nɔ ɔ́, tɛnmɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è ko ɖo ɖiɖɔ jí è nǎ ɖibla sɔ́ tɛnmɛ mɔ̌kɔtɔn nú mɛ bɔ ɖagbe ná tín nú mɛ ɖo azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, fífá ná tín nú we bɔ Kɔndókpɔ́ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ɖésú mi wútu ɖɔ jló ɖagbe ná tín mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná xɔ, bɔ é ná nyí nǔ bó ná hwɛ́n nǔ ǎ, bɔ mi ka ná xɔ nú akwɛ́ vívɛ́ ná, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. Má ma nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná xɔ bɔ é kún ka ná nyí nǔ ɖagbe ɖé ó, bó ka ná bɛ́ akwɛ́ ɖaxó ɖó nǔ gěgé mɔ̌kɔtɔn mɛ. Nǔ ɖokpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, suúlu ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná ɖó, bɔ xomɛsinsi gbagbagba mi ná jó dó. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖo fínɛ́. Ɖěe a lin gbɔn ɖɔ jí azɔ̌ émítɔn ná yi nukɔn gbɔn ɔ́, é kún ján yi nukɔn mɔ̌ ó. È ka ɖó ta ɖagbe ján bó ɖó fífá ɖo gbɛzán mɛtɔn mɛ ɔ́, nǔ mɛtɔn ɔ́, é nɔ ɖo nukɔn yi ján wɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 8gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó xó jɔ xó ɖiɖɔ, è kpé mɛɖé bó ɖɔ xó, bó ɖɔ xó sín xomɛ ɔ́, asú kpó asi kpó lɛ́ɛ sín jǐ bó ɖɔ xó mɔ̌kɔtɔn, é ná nyí fífá nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛɖé, mɛ mɔ̌kɔtɔn é kún ka ná nyí mɛ ɖagbe ɖé nú we ó, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí émí ná bló dɛ̌dɛ̌, bónú akwɛ́zínzán ɔ́, émí ní ɖó limite ná, má ma a nǎ zán akwɛ́ gbɔ, bɔ é ná vɛ́ wǔ nú we. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a mɔ ɖɔ jí kpɛ́n ná wa nǔ xá we. Ée wǒ lɛ̌n kpɔ́n, rhume énɛ́ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ dó tagba nú we tawun ɖo égbé sín azǎn gbe. Hǔn fí e poussière ɖe, fí e azizɔ ɖe ɔ́, hwɛ ní nɔ zɔ kpɛɖé ná. Mǐ ka gosín fínɛ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ planète ɔ́, Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó è nǎ ɖó nukɔn yi ɖo azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé. Ní è wlí bo nú mɛɖé ján wɛ ɔ́, nukɔn yi ná tíin dandan. Wěkwín a ka ná zán, é wɛ nyí 54. Mi mɛ nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe tíin nú mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé, ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, ta ɖagbe tíin nú mi. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Amɔ̌, é wá lín káká mi ná nɔ wá mɔ ɖɔ jí ɖó linlin ɖokpó ɔ́, midɛɛ kpó asú mitɔn kpó ɖo ɖiɖɔ wɛ, xó ɖokpó ɔ́ ján ɖɔ mi ɖe cóbó ma se miɖée sín gbe ǎ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Scorpion ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. A nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔ e mɛ a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, má ma a nǎ bɛ́ ɖ'é mɛ bó ka ná lɛ́ wá regretter nǔ mɔ̌kɔtɔn. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú nɔví mǐtɔn e nyí Scorpion lɛ́ɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, tamɛ linlin ɖě mi ná ɖó, nukɔn yiyi ɖě mi ná ɖó, ɖě mi ná bló gbɔn azɔ̌ mitɔn ná yi nukɔn gbɔn ɔ́, mi ɖó tamɛ linlin ɖ'é jí ɔ́, é ná ɖó nukɔn yi dandan ján wɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ 24gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí Sagittaire bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète ɔ́, Mercure, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná hɛn ta ɖagbe wá nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ná tíin yě. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ ɖɔ planète ɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ a kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn a kpé mɛ ɔ́ le tló ɔ́, wǎn yíyí tɔn ná byɔ́ agbaza towe mɛ, é ná byɔ́ ayi towe mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ ka bló dɛ̌dɛ̌, ɖó planète Mercure ɔ́ ɖésú ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó è ma nyɔ́ bló ǎ, é kún ná nyí nǔɖé bó ná ɖó nukɔn yi ɖé dín ó. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖě nyɔ́ ɖ'é mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Sagittaire a ɖǒ tamɛ linlin ɖagbe, bɔ nǔ e ná nyɔ́ nú we, nǔ e ma ná nyɔ́ nú we a tunwun. Hǔn mɛ ɖěbǔ tlɛ wá bó nyí ɖɔ mɛ ɔ́ já xo we ɖu wɛ ɔ́, a nǎ yá ɖe mɛ ɔ́ ɖe ɖɛ, bó ná sɔ́ ɖó ali tɔn jí. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ sɔ́ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě a nǎ bló kpowun wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔɖuɖu ɖu zɛ xwé wú, ahan nu zɛ xwé wú ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ná. Bónú é ka nyí nǔ e a nǎ ɖu bɔ é ná nyɔ́ nú we bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ e nyí mǎ mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ, nǔ e nyí atínsínsɛ́n lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ a nǎ ɖu bɔ ɖagbe ná tíin nú hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́. Sagittaire ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e émí ko dó, nǔ e émí ko bló wá yi lɛ́ɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, din émí ná jɛ le tɔn ɖu jí ɖo azɔ̌ émítɔn sín akpáxwé alo ajɔ̌ émítɔn sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán, é wɛ nyí wěkwín 25gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná bló, bɔ fífá ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ kɔndókpɔ́ ná tíin ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔ e ko wá yi lɛ́ɛ ɔ́, mi ná jó dó bɔ é ko wá yi. Mi sɔ́ ná lɛ́ kɔ wá jí ǎ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a nǎ mɔ, alo mɛ ɖé a nǎ mɔ bɔ nǔ tɔn ná jɛ towe jí ɔ́, hwɛ ní ma cí nu jí ó, hwɛ ɖésú ní kpan nukɔn mɛ ɔ́ bó ɖɔ n'i. Énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, é ná zɔ́n bɔ wǎn yíyí towe ɔ́, é kún ná zɔ́n sín alɔ towe mɛ ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní nyɔ́ akwɛ́ zán. Nǔ ɖokpó ɖé mǐ ná ɖɔ mi ɔ́ nɛ́, mi nyɔ́ akwɛ́ zán ján wɛ, mi ná ɖo ganjí. Có ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ nǔ ná cikɔ nú mi kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ relaxation, é wɛ nyí ɖɔ etɛ́, a nǎ xo musique ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ mantra lɛ́ɛ, énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bó ná lin tamɛ kpɛɖé kpɔ́n, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Ɖokpó mitɔn e nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ gěgé tíin bó ná décourager ɖó azɔ̌ yětɔn lɛ́ɛ wú. È ka ɖɔ jí ɖó è ɖó akúkúkpan ján wɛ ɔ́, azɔ̌ mɛtɔn é ná ɖó nukɔn yi. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí planète ɔ́, mɛ è nɔ ylɔ́ Mercure, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná hɛn ɖiɖɔ gěgé wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú émí ɖo akpá énɛ́ xwé ó. Mɛ e ná nyí asú nú émí alo mɛ e ná nyí asi nú émí, émí ná kpé dandan jɛ́n wɛ. Mais planète Saturne ɔ́ ɖiɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú facture e ko ɖo te bɔ è ma yi gbɛ súsú ɔ́, è nǐ yá yi sú nǔ mɔ̌kɔtɔn, má ma è nǎ lɛ́ wá jɛ sɛ́n mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Verseau ɔ́ ɖɔ jí ɖó, ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ e ma ba bó ná kló ǎ, bɔ ɖěe a ɖe gbɔn jɛ́n a ɖe gbɔn ɔ́, è nǎ ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó nǔɖuɖu ɔ́ wɛ a nǎ nyɔ́ ɖu. Mais è nǎ ɖu nǔ káká bɔ adɔgo bǐ ná gbídígbídí ɔ́, kíkló ná byɔ́ lanmɛ nú hwɛ mɛ e nyí Verseau ɔ́. Verseau ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tíin nú mi bɔ nukɔn ná tíin nú mi. Ɖuɖéjí lɛ́ vɔ́ tíin nú mi tawun ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín atɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó fífá ɖe, kɔndókpɔ́ ná ɖe, bɔ nǔ e ko ɖo vǐvɛ́ dó asú mɛtɔn alo asi mɛtɔn wú wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ è nǎ ɖe sín ta mɛ. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́ dandan jɛ́n wɛ. Bónú hwɛ mɛ e ka nyí Poisson ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔn e ná tíin nú émí ɖo azɔ̌ émítɔn sín akpáxwé ɔ́, émí ná tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔ e ko nyí famille tɔn bó ɖo agbla émítɔn mɛ, nǔ e ko nyí nɔví émítɔn lɛ́ɛ tɔn bó ɖo agbla émítɔn mɛ, émí ná ɖe ɖɛ bǐ xwíí, é nɔ ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Poisson lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖó ɖuɖéjí bɔ ɖagbe ná tíin nú mi ɔ́, mi ɖó ná cí te ɖó miɖée wú wɛ, mi cí te ɖó miɖée wú ma jó azɔ̌ mitɔn dó ajǎ wɛ ɔ́, ɖagbe ná nyí azɔ̌ énɛ́ tɔn bɔ nukɔn ná tíin ná. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 23gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Dame Rabita, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.